Сүт-Хөл кожуунда хоочун тараажы Вячеслав Ооржактың оглу Вениамин ажылчын кежээ аныяк кижилерниң бирээзи. Өөнүң ишти Тайгана-биле кыштаг губернатор төлевилелинге киришкеш, 200 хойну өстүрүп азырааш, күрүнеге хүлээдип берген. Аныяк өг-бүле чедиишкиннерге тура дүшпейн, «Хойлуг кижи каас, инектиг кижи тодуг» деп үлегер домакты бадыткап, эткир уксаалыг 20 баш герефорд инектер азыраарын база шиитпирлеп алган. 20 чылда кыштаг киржикчизи дээш 200 хой алган турган мен. Ам бо 200 хойже киржиирде, 16 чылда бо программа эгелээрге-ле, бир дугаар эгелээн чылдан эгелеп киржип эгелээш, эртпейн, эртпейн келгеш, бо 20 чылда ынчаан бо программага киришкеш, мени эрттир бадылап каан турган бо даргаларым, ам оон ынчангаш чон бадылап турган клубка. 20 чылда эртке 200 хойну алган турган мен, оон ам чүгле 200 хойже, ол хойже хой кадарып, хой соонда кыштап, хой кадарып турбазы-ла, ындыг 21 чылда 100 хаа тарыыр деп, ол тараа тарыыр дээштиң структураже кирип алгаш, тараа тараан турган кижи мен. Оон ол тарааны тараан түңнелимде чогум харын эки, бистиң бо кожуун суг-аттыг чер болгаш, эки дүжүттү алган мен, чогум багай эвес, эки деп санаар. Оон ам бо чылын ам бо улаштыр-ла база проектиге киришкеш, чүгле бо семейная ферма деп, өг-бүле фермазы. Ийе, өг-бүле фермазынга киришкеш, 20 инек, герефорд суксаалыг инек-биле бо мындыг техниканы, трактор, бо пресс-подпорщик бүрүнү-ле ынчаан алган, күрүнениң деткимчези-биле алган кижи мен. Ам бо трактор техниканы Абакандан, керээ договор чарып алгаш, Абакандан тура эккелген мен. 9 ай ажып турар үеде эккелгеш, ам сезон шупту үе сыкпарыла бергенде эккелген турган мен, ам сиген-саган үези база эртип каан. Ам бо улустуң бо хөй ажы-төлдүг ындыг өг-бүлеге хөмүр деп турар ындыг дем программа-ла ол черге киржип база, бо уза черлиг трактор боорга, ол аңаа киржип, ол черниң хөмүрлерин төп берип, бо кожуунда база ынчаан ам ынчалдыр ажылдап тур ийин. Кыштаг губернатор төлевилелиниң түңнелинде доругуп өскен 200 хойларны күрүнеже эгидер, ооң баазазынга көдээ ажыл-агый кооперативтери каттыжыышкыннар тургузар чаа үе-чада соонда аңгы-аңгы федералдыг программаларга идепкейлиг киржири эгережек чугула дээрзинге Сүт-Хөл кожууннуң көдээ ажыл-агый эргелелиниң даргазы Шончалай Ондар бүзүрелдиг. Өске-даа кыштагжыларга, бо проект киржикчилеринге шак-ла мындыг ажылдарны үргүлчү-даа чорудуп турар улустар бис. 200 хойну алгаштың хүлээдипкеш, 2 чыл болганда соксап калбаңар, моон-даа бурунгаар ажылдаңар, оолдар, дээштиң үргүлчү-ле чагыг-сүмевисти берип турар бис. Көдээ ажыл-агый 2 чыл болган соонда бо өг-бүле фермазынче киржиңер дээштиң Веняга база сүмелеп турган бис. Веня база дыка ажылдаар, мындыг шыдаар оол болгаштың алган. Ниити черле бистиң Сүт-Хөл кожуунда өг-бүле фермазын болгаш агростартап деп күрүнениң, Минсельхозтуң, көдээ ажыл-агый яамызының деткип турар программаларынче ниитизи-биле бистиң кожуундан ийи өг-бүле фермазы черле бо 21 чылдан 22 чылче ажылдап турары-биле катай ийи өг-бүле фермазы болгаштың ийи агростартап деп программаларның киржикчилери бар. Ында болза бистиң кожуунче герефорд инектер, эткир уксаалыг инектер болгаштың черле ниити сүттүг уксаалыг инектер мында кирип кээп турар. Кызыл-Тайга сумузу, Суг-Аксындан ийи, бо үш бооп турар ол-дур. Черле моон-даа соңгаар, бурунгаар көрүштүг ажылдаар деп турар мындыг көдээ ишчилер, малчыннар бистиң кожуунда бар бооп турар. Чеже-даа тараа тарып, мал-маган өстүрүп чоруур болза, бөдүүн көдээ ишчилерге «Беларус» тракторну, ооң кожуглары болур узар-хымыжы, сиген дүргектээр дериг-херексели, ону бөлер дырбаажы, чер чардырар андазыны-биле катай хаара садып алыры белен эвес. Ооң өртээ оранчок аар дээрзин өг-бүле фермазының удуртукчузу чугаалады. Бо тракторнуң өртээ болза 2 миллион 360 ашка болуп турар. Бо кун, бо хүүрээ-биле катай 250 муң ашка. Чаңгыс ол пресс-подпорщиктиң 145-тиң безин 860 муң ашка болуп турар. Ону ам бис ышкаш бөдүүн ындыг кыштаг киржикчизи, ындыг бөдүүн оолдар, ону ам назынында ажылдааш безин, акша ажылдап-ажылдап безин, малды назынында кадарып, соондан кыштап-даа кээр болза, садып күш четпес ындыг эт ийин бо. Мону ам бо сельхозуправлениеже барып, бо даргаларымга база харын, ийе, көдээ ажыл-агый эргелелинге чедип, ынчан билип, сонуургап, бо мындыг программаларны бо сонуургап баргаш, мынчап киржип-киржип, харын бо даргаларымга база четтиргеним илередир-дир мен бир талазында. База бир «Беларус» тракторнуң ээзинге Чөөн-Хемчик кожууннуң Хайыракан сумузунда Эккер Монгушту хамаарыштырып болур. Малчынның чугаазы-биле алырга, көдээ черге тракторнуң ажыы улуг. Мооң мурнунда бир-ле улустан ачылаар, ооң хөлезин төлээр дээш, хөй-ле нарын айтырыгларны ол шиитпирлеп турган. Бистиң бо трактор ол куну, хымыжы, серээзи, сиген кезер косилка, грабли. Ол-дур бар черлери. Бис ам бо көдээге, аалга ам трактор дег ажыктыг сиген ширбиил үезинде суг ам чаңгыс бо, ам бо чокта ам бир улусту хөлезилээр, оон ону кылдырар, ону төлээр, оон ам черле ам трактор чок болза хей-дир дээш, черле мындыг программа чарлаарга четкеш, киришкеш, чараалганывыс ол-дур. Эки, бо шак мындыг программалар, бо Чазактың ынчаар бо программаларын ынчаар чарлап турарынга ам канчаар-даа аажок өөрүп четтирер бис. Ам ынчаар бир-ле дугаарында ону канчаар ажыглап эгелээр, бо ажыктыг? Харын ам бир-ле дугаар дээр болза, ам бис сиген ширбиил харын кылып алганывыста келген. Ам ооң соонда келгеш, ам амдыызында бо чаа-ла бо ынчап өдек-кадак ишти. Харын амдыызында ынчаар хөй чүве-даа кылбаан, чаа-ла ынчап турар-дыр бис. Бодунуң техниказы болур тракторнуң ачызында чүгле сиген ширбиил кылыр эвес, а өдек үстүрер, хар аштаар, мал оду үндүрүп, далбый база тыртып алыр. Өдек кажаа девискээринге дүшкен улуг харны-даа хептелеп турбазын Эккер Монгуш улуг өөрүшкү-биле демдегледи. Мал-маган тудуп эгелээрде, ам 17 чылда аныяк өг-бүле кыштаг киржикчизинге ол 17 чылда киришкеш, бо 15 чылда, ам 19 чылда 200 хойну хүлээткеш, ам бо 22 чылда харын бо мындыг техника ынчаар программа чарлаарга, ынчаар киришкеш алганывыс ол-дур. Ам хой дээр болза, харын ам 600 ажыг хой бар, инек, 40 ажыг инек. Бо каш аът бар-ла, чылгы мал. Үстүнде ады кирген ажыл-агыйларның удуртукчуларындан аңгыда «Өг-бүле фермазы» федералдыг программа ёзугаар Чөөн-Хемчиктен Уран Иргит, Бии-Хемден Виктор Сандыев болгаш Вадим Чамзы дээш бүгү республикада ниитизи-биле чеди өг-бүлелер «Беларусь» трактор, ол ышкаш ооң кожуглуг дериг-херекселинден тургустунган көдээ ажыл-агый техниказы-биле чечелеттинген. Амдыызында фермерлер көдээ черге эргежок чугула тракторун хар аштаар, хөмүр сөөртүр дээш оон-даа өске ажылдарга киириштирип, улуг өөрүшкү-биле ажыглап кирипкен. Мерген Ондар, Чайхаан Донгак, Айдың Куулар, телекомпания «Тыва 24».